Hello viewers, to once again welcome back to my channel. To itya moi finally Chumukdima ekta dukan te ahina ase, juntu dukan la naam to ase LNY Kids Showroom koina notun khuli na ase. To apni khan ke ki saman pai yate sob apni khan ke janai dibole mon ja to. Yate bacha khan la kapra khan sob pai jabo. Plus yate water bottle para loi kena ekdom socks, kapra khan ki lage bacha khan laga na sob apni available pai jabo. Apni khan osor te ahi jabo, moi kiba ekta dekhabo tai laga price, price khan to ekdom minimum khan ase. Etu laga price to 1199 ase. Etu khan sweater hobi, jacket hobi, ekdom komti komti price ase, 1899. Sob normal range te ase. Kapra khan ekdom fresh quality la pabo. Apni khan ahibi aro bishi bhal bhal dekhabole ase. Itya to apni khan thanda la season ase, kote kapra bisari thakibo apni khan, kote dur dur te jai na Dimapur hobi, kote hobi bisari bole jabo. To apni khan dur te jabole kam nai, osor te sob pai jabo, jacket khan hobi, sweater khan hobi, long pant khan hobi, bacha khan la ekdom fresh fresh kapra bishi bhal bhal ahina ase, ekdom komti dam laga. To apni khan bacha khan la kapra, ki kapra lobo koile bi pai jabo apni khan na. Aro notun ekta apni khan ke dekhai dibo ki bacha khan la water bottle hobi, kun kun gym jai, tahan karne bi special yate bottle khan to ahina ase, bacha khan la school khan la bottle khan bi ahina ase. Aro ekta bhal khobor thaka to, yate apni khan special discount bi pai jabo, bishi loa time te na. To apni khan yate ahibo pare. Etu la location to Chumukdima main second gate junction la osor te ase. To etu dukan la naam apni khan ke bhal para ekbar dekhai dibo yate. LNY Kids koina naam ase etu laga. To apni khan location yate kunba najani na thakise koile bi ami ke comment kuribo paribo, ami apni khan ke dekhai dibo. Aro ekbar karne sob bhal para apni khan ke ekbar camera te sob ekbar dekhai dibo ki ki pai koina na. To apni khan lagise koile yate ahina lobole pare. To thank you. Aro kun kun notun moi la video sai ase, etu subscribe kuri dibo, etu channel tu subscribe kuri dibo, aro notun video update pabole na. Thank you.